Shiggledy-Gwt gan Malachy Doyle, addasiad Mererid Hopwood. Cedwir pob hawlfraint, all rights reserved. Diolch i Gomer am eu cydweithrediad. Thank you to Gomer for their cooperation. Cafodd ci defaid Siôn Fferm yr Hafod saith ci bach. Roedd tri yn fawr a chryf. Roedd tri arall heb fod yn rhy fawr nac yn rhy fach. Ac roedd un mor dila a sigledig â sgerbwd. Am gi bach sigledig, meddai Siôn yr Hafod wrth i'r ci bach lleiaf hwn geisio codi ar ei draed am y tro cyntaf. Hei, fydd rhaid i mi dy alw di'n Shiggledy-gwt. Tyfodd y tri chi cryf i fod yn gŵn defaid prysur. Aeth y tri arall i fod yn anifeiliaid anwes. Ond ddewisodd neb Shiggledy-gwt, roedd e'n rhy fach. Bydd rhaid i ti aros fan hyn gyda fi, medde Siôn yr Hafod wrtho. Ond cofia, bydd rhaid i ti ennill dy damed. Drannoeth, daeth yr eira. Well i ni fynd i gasglu'r defed o gopa'r bryn, medde Siôn yr Hafod wrth Beth, mam Shiggledy-gwt. Gofala di am y fferm tra bydd dy fam a finne wedi mynd, meddai wrth Shiggledy-gwt gan chwerthin. Roedd hi'n tynnu am ddau o'r gloch, a dim sinc na sôn am Siôn na Beth yn dod adre. Roedd eisiau bwyd ar Shiggledy-gwt. Erbyn tri o'r gloch, roedd e'n dechrau pryderu amdanyn nhw. Ac erbyn pedwar o'r gloch, roedd hi bron â bod yn dywyll. Mentrodd Shiggledy-Gwt ar hyd y lôn i weld allai ddod o hyd iddyn nhw. Roedd yr eira'n rhewllyd o oer ar ei bawennau bychain, a bob hyn a hyn, byddai'n suddo'n ddwfn nes diflannu bron yn llwyr. Ba! Yn sydyn, gwelodd fyddin fawr o ddefaid yn hyrddio tuag ato ar hyd y lôn. Cuddiodd y ci bach crynedig yn yr eira, gan obeithio gweld y Land Rover a gariai Beth a Siôn yn dod nôl. Ond na, doedd dim golwg ohonyn nhw. Ble yn y byd oedden nhw? Rhuthrodd y defaid i ganol clos y fferm. Gwyddai Shiggledy-Gwt beth ddylai ei wneud. Rhedodd, a chau'r iet yn dynn er mwyn eu corlannu nhw'n ddiogel tu fewn i'r clos. Yna, rhedodd nerth ei goesau bach ar hyd y lôn a rownd y tro a... Ysht, beth oedd y sŵn yna? Ai cyfarth ei fam a glywai? Help! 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 Rhedodd Shiggledy-Gwt i lawr y poncyn a thrwy'r coed a dyna lle roedd Land Rover Siôn yr Hafod, yn gorwedd ar ei ochr yn yr eira, ac wedi ei dal y tu mewn roedd Siôn a Beth. Rhedodd Shiggledy-Gwt ar hyd y lôn mor gyflym â'r gwynt nes cyrraedd tŷ Dai, ffermwr Parc y Blawd. Ci bach Siôn yr Hafod wyt ti, ond ife? meddai Dai Parc y Blawd. Wyt ti wedi colli dy ffordd yn yr eira? Dere, neidia i'r tryc ac af i â thi adre cyn iddi droi'n dywydd mwy garw fyth. Ond pan ddaethon nhw i'r tro lle roedd Land Rover Siôn wedi llithro oddi ar y ffordd fawr, dechreuodd Shiggledy-Gwt gyfarth a chyfarth. Be sy'n bod, gi bach? holodd Dai Parc y Blawd. Ac yna, sylwodd ar fwlch yn y ffens ac olion teiars yn yr eira. Bois bach! ebychodd Dai Parc y Blawd pan welodd beth oedd wedi digwydd. Aeth ati i helpu Siôn a Beth o'r Land Rover. Roedd hwnnw wedi malu'n llwyr. Dyna gi bach deallus sy gen ti, Siôn, meddai Dai Parc y Blawd wrth eu cludo nhw i gyd adref. Buaset ti wedi bod mewn tipyn o helbul heb yr hen gi bach. A nawr, Beth, mam Shiggledy-Gwt, sy'n shigledig i gyd, yn aros i'w choes i wella. Ac mae Siôn yr Hafod hefyd braidd yn sigledig ar ôl cael dolur i'w ben. Felly, tybed allwch chi ddyfalu pwy sy'n gwneud y gwaith caled i gyd ar fferm yr Hafod y dyddiau hyn? Sigl di gwt! Achos dyw e ddim yn dila a sigledig fel sgerbwd bellach. Na, mae e'n gi defaid go iawn, ci dewr, y ci dewra yn y byd i gyd.